filmer. On peut pas aller là-bas, hein, c'est mort. Si on va là-bas, c'est dangereux. Parce qu'eux, ils ont une distance, ils sont à la place. Et puis il y a machin qui fait aussi la police là-bas hein, pour dire de pas aller dans la rue. En plus. Eux, ils sont dans leur balcon. T'entends? Putain, moi ça y est. C'est ma dose. مشات سيريا صاحبي. Ça y est, c'est venu ici, hein? Hein? Là, on va entendre un gros boom, je le sens. Le boom de la fin. Ils sont à court de munitions, ils rechargent. Filme non. Ça y est? C'est fini? On va, merci. Lagi lah ya. Non, non. Lezat kami dah.